Kulumak Lishabil Esiliqa kwa Jesucristo Jois Ibaom San Lucas. Chirishikain li Jesús kishpeniep li tinamit uteblikalebal. Yochish puktesinki lishabil esil lishmahkwar akobihom Dios. Roshbenep li kaplahu hogweb li ishli ke isik ma os ahmusiqeh rikinep utke kirtasik lishyahelep. Ish Maria shmagdalena na kiemankre rikin a el nemaqe kokub shma os ahmusiqeh. Ish Juana lishaqil lahkusa ahtean are lah Herodes lish Susana utnawalepchik lineketang ankreb sa lish hunkaplalep. Ratin likakwa